Wel, bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist, a gaeth ymuno hefyd Sul y Mamau hapus i chi. Nawr, fi'n siŵr bod chi wedi sylwi bod rhywbeth bach yn wahanol. Do, fi wedi cael trim bach. Na, wrth gwrs, mae yna lyfrau yn y cefndir o'r diwedd. Fi'n gwybod bod yna rai wedi bod yn poeni yn ddirfawr am y cefndir sydd wedi bod cenni dros y flwyddyn diwetha. Felly gobeithio nawr bydd hwn yn helpu chi i ymdawelu ac i ganolbwyntio. Ond wrth gwrs, nid y cefndir sydd yn bwysig. Y peth pwysig yw y gair i ni i ddarllen a'r Duw sydd yn nesau ato ni trwy ei air. Felly gadewch i ni nawr troi at yr arglwydd. Gadewch i ni nesau ato fe mewn gweddi a gofyn iddo fe i siarad â ni trwy ei air y bore yma. Nawn ni weddio. O arglwydd yn Duw i ni, yn diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn siarad â ni. Ac arglwydd i ni'n gofyn unwaith eto arna ti i nesau ato ni. Arglwydd trwy dy air di, yn nerth yr ysbryd glân. O arglwydd, i ni'n diolch i ti am Sul y Mamau, y diwrnod lle i ni'n gallu cydnabod a dathlu rôl y gwragedd hynny yn ein bywydau ni. Dad, ni'n diolch i ti bod ti wedi rhoi rieni i ofalu amdano ni. O arglwydd, ni'n diolch i ti am hyn. Ac eto ni'n gwybod falle fydd heddi yn ddiwrnod digon anodd i'r rhai, digon poenus mewn gwahanol ffyrdd. Falle bod yna rai heddi sydd yn galaru. Falle bod yna rai heddi sydd yn tryshau ac yn teimlo colled, yn teimlo fod yna rhyw wacter yn ei bywyd nhw. Falle i rai fod i perthynas nhw gyda'i mam neu gyda'i plant wedi bod yn gymleth neu'n boenus. O arglwydd ni'n diolch felly fod gennym ni faddeuant trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch fod gen ti gysur ac fod yr tangnefedd yna, yr heddwch yna rwy ti'n ei gynnig yn goresgyn pethau'r byd a'r bywyd yma. Diolch arglwydd fod gennym ni obaith yng ngwyneb marwolaeth. Diolch arglwydd fod ti yn rhoi teulu ysbrydol i ni. Teulu'r ffydd. Lle gall rhywun bod yn fam ysbrydol i llawer o blant. O arglwydd. Helpa ni felly. Unwaith eto'r bore yma ni'n gofyn i ti glirio'n meddyliau ni o unrhyw beth fydd yn tynnu'n sylw ni oddi arna ti dy hun. Arglwydd tyd yn agos. Gwna a ni yn ôl dy ewyllus a dy ddoethineb a dy ddaioni di. Os i ni angen her y bore yma heria ni, os i ni angen anogaeth a chysur y bore yma arglwydd cysura. Dad, ni'n ymddiried yn hunan nawr i dy ofal di. Arglwydd tyd dim plith ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu emyn nawr sydd yn tynnu'n sylw ni at y lleoliad byddwn ni'n meddwl amdano fe yn ystod y bregeth, sef gardd Gethsemane. Felly, nawn ni ganu gyda'n gilydd. Brother
Wel, os oes Beibl dych chi, trowch gyda fi yn awr at Ioan pennod 18. Ac ni'n mynd i ddarllen adnodau 1 i 14 gyda'n gilydd. Bydd y geiriau ar y sgrin. Ac fan hyn, ni'n gweld nawr mae Iesu, mae wedi gorffen ei sgwrsau gyda'r disgyblion. Maen nhw wedi gadael yr oruwch ystafell lle o'n nhw'n dathlu swper y Pasg, ac nawr mae'n gwneud ei ffordd allan o'r ddinas i fynydd o'r olewydd. Felly, na ni ddarllen. Wedi iddo ddweud hyn, aeth Iesu allan gyda'i ddisgyblion a chroesi nant Cydron. Roedd gardd yno, ac iddi hi yr aeth ef a'i ddisgyblion. Roedd Judas hefyd ei frydychwr yn gwybod am y lle, oherwydd roedd Iesu lawer gwaith wedi cyfarfod a'i ddisgyblion yno. Cymerodd Judas felly fintau o filwyr a swyddogion oddi wrth y prif offeiriaid a'r Phariseaid, ac aeth yno gyda llysernau a phaglau ac arfau. Gan fod Iesu'n gwybod pob peth oedd ar fi'n digwydd iddo, aeth allan atynt a gofyn, pwy rydych yn ei geisio? Ateb asant ef, Iesu o Nazareth. My fi yw, meddai yntau wrthynt. Ac roedd Judas ei frydychwr yn sefyll yno gyda hwy. Pan ddywedodd Iesu wrthynt, my fi yw, ciliasant yn ôl a syrthio i'r llawr. Felly gofynodd iddynt eilwaith, pwy rydych yn ei geisio? Iesu o Nazareth, meddai'n hwythau. Atebodd Iesu, dywedais wrthych, mae my fi yw. Os my fi rydych yn ei geisio, gadewch i'r rhain fynd. Felly cyflawnwyd y gair yr oedd wedi ei lefaru, ni chollais yr un o'r rhai ar hoddais di mi. Yna tynnodd Seimon Pedr y cleddyf oedd ganddo a tharo gwas yr archoffeiriad a thorri ei glist dde i ffwrdd. Enw'r gwas oedd Malchws. Ac meddai Iesu wrth Pedr, rod y gleddyf yn ôl yn y wain. Onid wyf am yfed y cwpan mae'r tad wedi ei roi i mi? Yna cymerodd y fintau a'i chapten a swyddogion yr Iddewon afael yn Iesu a'i rwymo. Eithant ag ef at Anas yn gyntaf, ef oedd tad yng nghyfraith Caerdydd a oedd yn archoffeiriad y flwyddyn honno. Caerdydd oedd y dyn ac ynghorodd yr Iddewon, mae mantais fyddai i un dyn farw dros y bobl. Amen. Wel, diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i fynd nawr i gael stori i'r plant. Heddiw, ni'n mynd i edrych ar Ioan 18. Adnod 1 i 14. Felly, mae Iesu Grist a'r disgyblion yn penderfynu mynd i gardd Gethsemane, lle maen nhw wedi bod lot o weithiau. Maen nhw gyd yn gyfarwydd gyda gardd Gethsemane. A bant â nhw yn croesi nant Cydron mewn i gardd Gethsemane. Maen nhw gyd yn mynd heblaw Judas. Mae Judas, sef un o'r disgyblion, yn mynd i ôl milwyr, swyddogion yr archoffeiriad, Phariseaid, sef pobl oedd ddim yn hoffi Iesu Grist o gwbl. Oedden nhw eisiau lladd Iesu. A maen nhw wedi wneud plan gyda Judas i ffeindio a i arestio Iesu Grist. Felly bant a Judas i ôl y pobl yma a mynd â nhw i gardd Gethsemane. Nawr, wrth i nhw ddod yn agosach i Iesu Grist, ydych chi'n meddwl oedd Iesu'n cael sioc o weld nhw? Fi ddim yn meddwl. Oedd Iesu'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd, iawn? A wrth i'r Judas a'r swyddogion a'r milwyr ddod yn agosach, mae Iesu'n gofyn iddyn nhw, am bwy ydych chi'n chwilio? A maen nhw'n ateb, Iesu o Nazareth.
Nawr, tas y milwyr yn chwilio amdano fi, a fi'n gwybod bod nhw eisiau arestio fi, bydde fi'n dweud, na dim fi yw Iesu yn Nazareth, fe yw e. Ond dim dyna be mae Iesu'n gwneud. Mae Iesu'n dweud, mae fi yw. Dwi ddim yn pwyntio rhywun arall, mae'n dweud, mae fi yw. A mae Judas a'r milwyr yn cael bach o sioc. Felly mae Iesu'n gofyn eto, am bwy ydych chi'n chwilio? A maen nhw'n dweud eto, Iesu o Nazareth. A beth mae Iesu'n gwneud? Ddim yn dweud, mae e draw fan'na. Mae'n dweud, mae fi yw eto. Iawn, so nawr mae'r milwyr a'r swyddogion yn gwybod pwy yw Iesu. A maen nhw'n dod i arestio Iesu Grist. Ond, pwy arall sydd yn yr ardd? Ydych chi'n cofio? Mae'r disgyblion tu ôl i Iesu yn dod nhw. A mae Seimon Pedr, un o'r disgyblion, ddim yn mynd i adael i Iesu gael ei arestio fel yna. Felly mae'n cymryd ei gleddyf allan ac mae'n torri un o'r clustiau y swyddogion off. Nawr, os da fi bydd Iesu fyna, bydde fi'n dweud, Dai o Pedr, pawb i rhedeg i ffwrdd, nawr. Dim dyna beth mae Iesu'n gwneud. Mae Iesu'n dweud wrth Pedr, rhod y gleddyf yn ôl yn y wain, rhod y gleddyf i ffwrdd. A mae'n gofyn i Seimon, onid wyf yn yfed y cwpan y mae'r tad wedi rhoi i mi? Neu, mewn geiriau eraill, mae Iesu'n dweud, dyma beth mae Duw wedi gofyn i fi wneud, felly rhod y gleddyf i ffwrdd. A mae Iesu'n dweud wrth y milwyr, gadewch i rhain y disgyblion i fynd. A mae'r milwyr yn dod ac arestio Iesu Grist ac yn cymryd e i ffwrdd. Nawr, fel chi'n gwybod, dim dyna diwedd y stori. Ni'n mynd i weld mwy am y stori yn yr wythnosau nesaf i ddod. Ond am heddiw, ni'n mynd i adael e fyna. Wel, diolch am hynny. Gadewch i ni weddio nawr. Nawr ni droi unwaith eto at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiwyn tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch am yr hyn ni wedi i ddarllen a'i glywed yn barod y bore yma. A bod yr arglwydd Iesu wedi dewis cael ei arestio fel hyn, yn gwybod pob peth oedd o'i flaen fe. Arglwydd, falle bod ni yn orgyfarwydd efo'r hanes yma ac yn ei chael hi'n anodd i werthfawrogi yn iawn mor frawychus fydda'r sefyllfa yma wedi bod, ac unwaith eto ni'n gweld Iesu mewn rheolaeth llwyr o'r sefyllfa. Fod y groes ddim yn rhywbeth oedd yn cael ei wneud i Iesu yn erbyn i ewyllus, ond i fod yn dewis gwynebu'r pethau hyn. Helpa ni i weld hynny yn gliriach y bore yma, os gweli di fod yn dda o dad. Arglwydd, helpa ni nawr, wrth i ni barhau i'th addoli di. Yn yr wythnosau nesaf yma, wrth i ni nesau at y Pasg ac wrth i ni weithio'n ffordd trwy hanes y croeshoeliad yn Efengyl Ioan. Arglwydd, fe fyddwn ni yn darllen pethau o hyd i ni wedi clywed o'r blaen fwy na thebyg. Pethau fydd yn gyfarwydd i ni, a felly ni'n gofyn nawr, o flaen amser arna ti i fod yn gweithio yn bywydau ni, yn ein paratoi ni i glywed ac i weld ac i dderbyn a chredu yr hyn i ni'n mynd i fod yn ei ddarllen yn dy air di. Arglwydd, bydd gyda ni nawr. Os gweli di fod yn dda, rod y ysbryd glân di i'n llenwi ni ac i weithio yno ni yn ôl dyfwriadau di. Da derbyn yn diolch ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddi at yr arglwydd Iesu. Amen. Amen.
Wel, ni'n mynd i ganu carol nesaf. Fi'n gwybod bod mae'n Nadolig dal yn bell iawn i ffwrdd, ond o'n eisiau ganu'r garol yma yn benodol oherwydd y pennill lle mae'n sôn am Iesu'n mynd o'i wir fodd. Diosgodd Crist ei goron o'i wir fodd. Achos mae'r madrodd yma mewn ffordd yn crynhoi y neges sydd gen i'r bore yma, bod Crist di dewis y groes, bod Crist di mynd o'i wir fodd, fod e'n barod ac yn benderfynol o wynebu'r pethau hyn. Felly, sori i ddrysu'ch cymdogion chi, ond i ni'n mynd i ganu carol nesaf gyda'n gilydd. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesu'n faban bach, y cadarndaeth o Bosra, y deddfwr gynta'r Seina, yr iawn gaid ar Galfarian, faban bach, yn signo bron Marian, faban bach. Caed bywiol ddŵr Ezekiel ar lun mair, a gwirfesau a Daniel ar lun mair. Caed bachgen doeth Eseia, raddewyd roed i adda, yr alfa a'r omega ar lun mair, mewn cwr y Methlem Juda ar lun mair. Diosgodd Crist ei goron o'i wir fodd, mwyn coron i Sion o'i wir fodd. I blygu bent i halog, o dan y goron ddreiniog, i ddioddefdir myrllydiog o'i wir fodd, codi pen yr eiog o'i wir fodd. Am hyn bechad i'r brysia fel yr wyd, i mofyn am y noddfa fel yr wyd, i tir agorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyd, gan hynny tirdan brydlon, fel yr wyd. Wel, trowch gyda fi at yr adran a ddarllenon ni. Ioan 18 ac adnodau 1 i 14. A bydd llawer ohonoch chi yn gwybod, mae un o fy ngwendidau mawr yw fy mod i yn procrastinator. Nes i stopio gweithio mwyn mynd i edrych beth yw hwnna'n Gymraeg. Wel, gohiriwr neu oedwr neu ymdror oedd yn cael ei gynnig. Ddim yn cweit yn swnio mor dda a procrastinator. Falle bod chi'n gallu uniaethu. Fi'n un o'r bobl hynny sydd yn wael am beidio a gwneud yr hyn fi'n gwybod sydd angen i wneud. Yr hyn dylsyn ni i wneud a gwneud pethau eraill yn lle. Falle mae'n dyna pam nath y gymryd cyhyd i roi trefn ar y study yma. Yr enghraifft
glasurol, fi'n siŵr bod llawer ohonoch chi wedi gwneud hyn, pan oedd gen i arholiad i'w sefyll yn yr ysgol, wel, yn lle adolygu be byddwn ni'n benni lan yn gwneud, ond, wel, tacluso'n stafell i, neu gosod trefn ar y CDs a'r DVDs. Hynny yw, pan mae yna rhywbeth anodd i'w wneud. Yn reddfol, mae yna rhywbeth yno fi, falle bod yn wir amdano chi hefyd, fi ddim eisiau dechrau arni. Fi ddim eisiau ei gwynebu hi. Fi'n falch, fi wrth y modd os mae'r ffôn yn canu, neu os oes rhywun yn canu gloch y tŷ. Unrhyw esgus i stopio a roi'r gorau fi a mynd i wneud rhywbeth arall. Wel, bore yma, wrth i ni droi at air Duw. Yr un neges, yr un pwynt mawr roi am i ni weld yw mae nid fel na mae Iesu. Fel na dwi, fel na mae llawer ohono ni, ond nid fel na mae Iesu. A diolch byth am hynny. Dwi e ddim yn procrastinator. Wrth iddo fe wynebu y gweithaf, y gwaith caletaf, mwyaf amhlyserus, mwyaf dychrynllyd, wrth iddo fe wynebu'r groes, mae yna rhyw bendantrwydd yn perthyn i Iesu. Mae yna rhyw unplygrwydd, mae'n benderfynol. Dwi ddim yn chwilio am esgusodion, dwi ddim yn tynnu nôl. Dwi ddim fel un o'r bobl hynny ar y raglen Dragon's Den, I've heard enough, I'm out. Na, mae e'n gwynebu'r hyn sydd o'i flaen, mae'n gosod ei wyneb tuag at y groes, ac fel na ni weld, mae yna cyfle ar ôl cyfle iddo fe i droi yn ôl, neu redig i ffwrdd, a dianc, mae'n dewis cario ymlaen. A mae'n dewis hynny ein mwyn ni. Felly, gadewch i ni edrych, beth yw'r camau? Y camau pendant yma, mae Iesu'n cymryd at y groes. Wel, mae'r un cyntaf i weld yn Ioan 18, adnod 1. Wedi iddo ddweud hyn, aeth Iesu allan gyda'i ddisgyblion a chroesi nant Cydron. Fel nes i esbonio ynghynt yn Efengyl Ioan, dwi ddim yn hollol glir ar pa bwynt yn union mae nhw'n gadael y stafell lle o'n nhw, ond yn sicr erbyn hyn, maen nhw wedi gadael yr oruch y stafell. Maen nhw'n gadael dinas Jerusalem. A mae Ioan fan hyn, mae'n cofnodi y llwybr maen nhw'n ei gymryd, sef bod nhw'n croesi nant Cydron. A mae Ioan yn neud hynny, wel am cwpl o resymau. Gynta, hollol amlwg, achos dyna ddigwyddodd. Dyna'r ffordd eithon nhw. Oedd Ioan yno, oedd e'n cofio yr achlysur, oedd e'n cofio mae dyna y llwybr gymeron nhw gyda'i gilydd. Ond mae yna reswm dyfnach, reswm pellach, achos yn y Beibl, ni'n clywed am rywun arall nath groesi nant Cydron ac yna dringo llethrau mynydd yr olewydd, sef y brenin Dafydd. Oedd Dafydd wedi cael ei fradychu gan un oedd yn agos iddo fe, ei fab ei hun, ydi cipio yr orsedd ganddo fe. Roedd Dafydd wedi gorfod ffoi, gadael ei ddinas ei hun, y lle oedd e'n heiddi bod, ac dyma fe'n mynd gyda'r bobl oedd yn ffyddlon iddo fe. Ac os gai jyst darllen ambell adnod o ail lyfr Samuel, pennod 15, yn adnod 23, ni'n clywed hyn. Roedd sŵn wylo mawr trwy'r holl wlad pan oedd y bobl yn croesi. Safodd y brenin wrth nant Cydron, nes i'r bobl i gyd fynd drosodd i gyfeiriad yr anialwch. Adnod 25. Yna dywedodd y brenin Dafydd wrth Sadoc yr offeiriad, dos ag arch Duw yn ôl i'r ddinas,
Os caf ffafr yng ngolwg yr arglwydd, fe ddaw am un ôl, a gadael i mi ei gweld hi a'i chartref. Adnod 30. Dringodd Dafydd lethwr mynydd o'r olewydd, dan wylo, a chuddio i ben, a cherdded yn droed noeth. Felly, wrth i Iesu ddewis mynd y ffordd hyn, ac wrth i Ioan gofnodi hynny, wrth iddo fe groesi nant Cydron a ddringo mynydd o'r olewydd, mae'n gwneud penderfyniad pwrpasol yn dydy. Gallai fe fod wedi mynd ffordd arall. Gallai fe fod wedi dewis aros a chuddio yn y ddinas. Gallai fe fod wedi dod o hyd i geffil a reidio i ffwrdd nerth y gwynt. Ond na, mae Iesu, mae'n cymryd y cam cyntaf yma, mae'n dewis cofleidio pwy yw e. Fe yw mab Dafydd, y gwir frenin. Fe yw'r un sydd wedi dod fel Dafydd i gael ei fradychu a'i wrthod gan y rhai agosaf ato fe a'i bobl ei hun. Fe yw'r un fel Dafydd oedd yn mynd i gael ffafr Duw ac yn mynd i ddychwelyd, cael ei adfer i'r orsedd. Felly lle maen nhw'n mynd? Wel, dyma'r cam nesaf. Eto adnod 1. Roedd gardd yno, ac iddi hi yr aeth ef a'i ddisgyblion. Roedd Judas hefyd ei fradychwr yn gwybod am y lle, oherwydd roedd Iesu lawer gwaith wedi cyfarfod a'i ddisgyblion yno. I ble mae Iesu'n dewis mynd? Wel, yr union fan oedd e'n gwybod bydd y Judas yn disgwyl iddo fe fynd. Y man lle byddai'n rhwydd iddo fe gael ei ffeindio. Ni wedi canu carol bore yma, felly sa'n teimlo'n wael am gyfeirio at y Nadolig. Un o fy hoff ffilmiau i adeg y Nadolig yw Home Alone 2, Lost in New York. Os chi ddim wedi gweld chi'n colli allan. A beth sy'n digwydd yn y ffilm na yw mae yna fachgen, Kevin, mae ar goll yn Efrog Newydd. Ac tua diwedd y ffilm, mae fam wedi cyrraedd Efrog Newydd. Mae'n chwilio am hobman amdano fe. Ac mae yna ddyn heddlu'n gofyn i'r fam, wel, lle mae'n debygol o fod? Lle bydda fe'n tueddu i fynd? Ac mae hynny'n helpu hi i ffeindio Kevin. Mae'n gwybod, bydda fe'n dueddol o fynd i le bynnag mae yna goeden Nadolig, a felly mae'n mynd at y goeden Nadolig fwyaf mae'n gallu ffeindio, a dyna lle mae e. Mae Iesu fan hyn, mae'n mynd i'r union le roedd Judas yn debygol i edrych. Man oedd i fradychwr e'n gwybod amdano fe. Mae yna rhywbeth a chyfi fan hyn yn does. Y gardd, tawel, preifat yma lle oedd Iesu wrth ei fodd yn cwrdd efo'i ddisgyblion. Hyd yn oed efo Judas mwyn gweddio a cael cymdeithas a'i gilydd. Ond mewn un ystyr mae hynny hefyd yn rhoi rhyw ystyr dyfnach i lle mae Iesu fan hyn. Achos lle mae e? Wel, mae e mewn gardd. Pa ardd? Wel, y gardd lle roedd e'n cyfarfod gyda'i bobl. A sa'n gwybod amdano chi, ond mae hynny'n canu clychau i fi. Mae'n gwneud i fi feddwl am ardd arall yn y Beibl. Gardd Eden. Beth oedd yn wir am ardd Eden? Wel, dyna oedd y man oedd Duw wedi greu a gosod Adda ac Efa mwyn cyfarfod gyda nhw. Mwyn treulio amser gyda nhw. Yn y gardd yna, nath y sarf, Satan, dod a twyllo Adda ac Efa, perswadio nhw i fradychu Duw ac troi cefn a gwrthryfela ar Dduw a torri'r berthynas yna rhwngddo nhw a Duw. Ond nawr, lle mae Iesu'n mynd? Mae e'n mynd i'r ardd.
mae fel petai yn dweud, fi di dod. Ac fi'n mynd i gael yn hemtio, ond fi'n mynd i wrth sefyll mewn gardd. Ac fi'n mynd i gael fy mradychu mewn gardd. Fi'n mynd i ddewis cymryd y gosb i chi'n ei heiddi am eich pechod mewn gardd mwyn adfer y berthynas. Mwyn dod â chi, fy mhobl i yn ôl at y fi fy hun. Nawr, yn yr efengyl eraill, ni'n clywed bod Iesu'n gweddio yng ngardd Gethsemane. Dyw Ioan ddim yn cyfnodi hynny fan hyn, ni ddim yn siŵr pam, falle bod cywilydd arno fe fod wedi cwmpo i gysgu. Ni ddim yn gwybod, ond felly ni'n dod at y cam nesaf. Adnod 4. Gan fod Iesu'n gwybod pob peth oedd ar fi'n digwydd iddo, aeth allan atynt a gofyn pwy yr ydych yn ei geisio. Be sy'n digwydd nawr? Wel, mae Judas a'r dorf, maen nhw'n nesau. A mae Iesu'n gwybod hynny. Dwi ddim jyst bod e'n clywed nhw'n dod, neu'n gweld eu goleuadau, eu ffaglen nhw'n nesau. Na, mae'n gwybod pob peth sydd ar fi'n digwydd iddo fe. A be mae'n gwneud? Wel, mae yn mynd allan atyn nhw. Dwi ddim yn aros iddyn nhw ddod ato fe, mae mynd allan i'w cyfarfod nhw. A mae'n rhywbeth hynod fan hyn, rhywbeth mor ddewr fan hyn yn does. Mi'n siŵr bod ni gyd wedi cael y profiad yna lle ni'n cerdded rhywle yn y nos, mae'n dywyll, a chi'n gweld o'ch blaen chi yn y pellter grŵp o bobl. A falle bod yna rhywbeth amdano sy'n edrych yn reit fygythiol. Nawr, chi ddim yn gwybod. Chi ddim yn gwybod beth yw eu bwriadau nhw. Chi ddim yn gwybod a fydden nhw'n bwriadu niwed i chi. Ond beth yw'ch greddf chi yn y foment yna? Wel, fi'n gwybod beth i fi'n tueddol o wneud yw croes i'r ffordd. Beth i fi'n tueddol o wneud yw troi rownd a mynd ffordd arall. Beth i fi'n tueddu wneud, os ydw i'n ddigon ddewr i fynd yn agosach, yw jyst rhoi pen lawr ac cerdded heibio yn gyflym a gobeithio bod dim byd yn digwydd. Gallai Iesu ar y pwynt yma fod wedi gwneud hynny. Gallai fe, wrth wybod fod y dorf yma nesau, gallai fe fod wedi mynd y ffordd arall. Gallai fe fod wedi rhedeg a dianc, ond dwi ddim. Unwaith eto, mae'n gwybod y cwbl, ond mae'n mynd atyn nhw. A mae hwn yn dod o ni at y cam nesaf, adnod 4. Gan fod Iesu'n gwybod pob peth oedd ar fi'n digwydd iddo, aeth allan atynt a gofyn pwy yr ydych yn ei geisio. Ateb asant ef, Iesu o Nazareth. My fi yw, meddai yntau wrthynt. Ac roedd Judas, ei fradychwr, yn sefyll yno gyda hwy. A pan ddywedodd Iesu wrthynt, my fi yw, ciliasant yn ôl a syrthio i'r llawr. Wrth i Iesu fan hyn, cydnabod pwy yw e. Wrth iddo fe ddatguddio ychydig ohono fe ei hun, cyhoeddi mai fe yw yr my fi yw. Fe yw'r un nath ymddangos i Moses yn y berth yna oedd yn ar dan ond ddim yn llosgi. Wrth iddo fe ddweud, my fi yw diwdod yn y cnawd, y Duw holl alluog, y Duw sanctaidd. Mae'r dorf yn syrthio i'r llawr. Mae enw Iesu mor bwerus fod hyd yn oed dweud i enw yn ddigon i'w llorio nhw. Ac wrth gwrs, mewn un ystyr, dyw hynny ddim yn syndod. Yn ymateb naturiol ni fel pobl, wrth i Dduw datguddio ei hun os i ni yn gweld Duw fel y mae yw i gael ein llorio. Dro ar ôl tro yn y Beibl, ni'n gweld yr union beth yma yn digwydd.
pobl yn gweld rhywfaint o ogoniant Duw, rhywfaint o'i sancteiddrwydd a'i ymateb nhw yw i taflu hunan ar lawr, syrthio fel rhai marw. Doedd Iesu ddim angen ymladd i achub ei hun. Oedd Iesu ddim angen, fel mae'n dweud mewn lle arall, galw am lu o angylion i ddod i frwydro ar ei rhannau. Na gyd oedd Iesu angen gwneud fan hyn oedd dweud ei enw, ac mae'r bobl ma'n cael ei taro lawr. Na'r cwbl oedd Iesu angen i wneud oedd dangos pwy oedd a mae'r dyrfa brawychus yma, maen nhw'n toddi o'i flaen. Maen nhw'n syrthio'n llipa i'r llawr. Ac unwaith eto, chi'n gorfod gweld ar y pwynt yma bydde Iesu wedi gallu gadael. Oedd y gelyn ar y llawr. Oedd dim byd bydden nhw wedi gallu gwneud mwyn i rhwystro fe. Yr unig reswm oedd ei dal yna pan wnaethon nhw godi ar ei traed oedd oherwydd fod wedi dewis aros. Di gadael iddyn nhw i godi, dod nôl at ei hunan, ac yna, mewn ychydig, caniatáu iddyn nhw i'w rhwymo fe, a'i gymryd a'i arestio fe. Ond cyn bod hynny'n digwydd, mae yna un cam bach arall yn does. Dyw Pedr ddim cweit di roi dau at ei gilydd, na ddo, adnod 10. Yna tynnodd Seimon Pedr y cleddyf oedd ganddo a tharo gwas yr archoffeiriad a thorri ei glys dde i ffwrdd. Enw'r gwas oedd Malchws. Ac meddai Iesu wrth Pedr, rod y gleddyf yn ôl yn y wain. Onid wyf am yfed y cwpan mae'r tad wedi ei roi i mi. Mae Pedr fan hyn mor fyrbwyll ag erioed, mae'n tynnu cleddyf mas, mae'n dechrau ymladd. Ac chybod ar un lefel, ni'n gorfod edmygu cariad a teyrngarwch a brwdfrydedd Pedr dros yr arglwydd. Ac eto, mae mor ffôl yn dydi, mae mor wirion. A dwi ddim di deall. Doedd Iesu ddim wedi dewis nhw, yr pysgotwyr yma, casgwyr trethu yma. Oedd ddim wedi dewis nhw i fod yn filwyr, yn brwydro yn erbyn cig a gwaed. Na. Pan nath alw Pedr a'r disgyblion eraill, mae fe'n dweud bod am i gwneud nhw'n nid yn filwyr ond yn bysgotwyr dynion, yn rai sydd yn casglu pobl ei fwyn Ac, ni'n clywed mewn efengyl arall fod Iesu yn gwella y gwas yma. Mae'n adfer ei glist. Ac wrth gwrs, dyna pam mae Iesu wedi dod. Mae wedi dod nid i ymladd yn erbyn pobl, ond mwyn concro pechod a marwolaeth a Satan ac uffern. Mae wedi dod mwyn i bobl edifarhau ac i weld i hangen a'i cyflwr difrifol, ond mae Iesu wedi dod mwyn i hadfer nhw, i gwella nhw, mwyn i'n gwneud ni'n gyflawn eto. Ond unwaith eto fan hyn, mae yna gyfle yn does bydde Iesu ar y pwynt yma wedi gallu dianc. Galla fe fod, wedi sbardino gan Pedr yn ymladd yn ôl. Neu galla fe fod i gorchymyn y disgyblion eraill i ymuno i fewn a rhoi ei bywyd nhw mwyn creu rhyw fath o distraction a bod yn gallu mynd yn rhydd. Ond na, y gwrthwyneb sy'n digwydd yn dyfa, mae Iesu'n dweud gadewch chi rhaid fynd. Mae yn barod ac yn dewis cael ei arestio a mae eisiau i'w ddisgyblion i fynd yn rhydd. Chi'n gweld, dyw Iesu ddim yn procrastinator. Cam wrth gam wrth gam.
un cyfle ar ôl y llall, dyw e ddim yn rhoi lan, dyw e ddim yn redig i ffwrdd. Mae'n dewis, mae'n benderfynol o wynebu yr hyn sydd o'i flaen. Mae hynny'n codi'r cwestiwn, o pam? Pam fod e mor benderfynol? A mewn un ystod, ni wedi gweld yr ateb yn barod, ond ni. Pam? Wel, oherwydd mae fe yw mab Dafydd, yr un oedd wedi i addo y Meseia. Pam? Oherwydd, fod cwymp y ddynoliaeth yng Ngardd Eden wedi hollti'r berthynas rhwng Duw a dyn a di arwain at farwolaeth, ac yr unig ffordd i ni gael ein hadfer yw trwy Iesu. Pam fod e'n gwynebu hyn? Wel, oherwydd, dyma pam oedd e wedi dod allan yn y lle cyntaf. Dyma pam oedd e wedi gadael y nefoedd a dod i'r byd. Pam gwynebu hyn? Wel, oherwydd mae fe yw y myfi yw. Fe yw y Duw ddyn holl wybodus, yr un sydd â bywyd ynddo fe ei hun a sydd eisiau rhannu'r bywyd hwnnw gyda ni. Pam gwynebu hyn? Wel, am ei fod e wedi dod tywysog tangnefydd, y meddyg da, sydd eisiau dod â heddwch, a bywyd, a chyflawnder i bob un sy'n credu ynddo fe. Ni wedi gweld yr cliwiau'r hint yna yn barod. Ond ni ddim angen dibynnu ar y cliwiau hynny, ydyn ni? Na, mae'r pam yn cael ei osod allan i ni ar blad, mewn 2 adnod yn arbennig, adnod 11 ac 14. Meddai Iesu wrth Pedr rod y gleddyf nôl yn y wain, onid wyf am yfed y cwpan mae'r tad wedi ei roi i mi. Ac yna, adnod 14, mae Ioan yn atgoffa ni, mae Caiaffas oedd y dyn ac ynghorodd yr Iddewon, mae mantais fyddai i un dyn farw dros y bobl. Mae Iesu'n esbonio pam fod e yn gorfod gwynebu hyn ac yn dewis o'i wirfodd gwynebu hyn. Mae ganddo fe gwpan i'w yfed. Yn yr Hen Testament, mae'r term yma, cwpan Duw, mae'n cael ei ddefnyddio fel darlun o llyd Duw, cysineb Duw at bechod, barn cyfiawn Duw yn erbyn byd anghyfiawn a pobl pechadurus. Fel pobl sydd wedi gwrthryfela yn erbyn Duw, yr hyn i ni'n ei heiddi yw i yfed yr cwpan afiach yna i'r gwaelod. Ni'n heiddi derbyn cosb cyfiawn ein pechod ni. Ni'n heiddi dioddau am marw ac gwynebu cosb Duw am byth. Ond yr hyn mae Iesu di dewis i wneud, yr hyn oedd Caiaffas wedi proffwydo bod e ddim yn ymwybodol o hynny'n iawn, oedd bod Iesu mynd i yfed y cwpan yna i'r gwaelod drosom ni, ar ein rhan ni. Roedd yr un yn mynd i farw dros y bobl. Roedd yr un yn mynd i gael ei gosbi a dioddau a phrofi uffern mwyn i bob un sy'n credu ynddo fe i ddianc a chael byw, cael maddeuant. Cael ein cyhoeddi yn ddi-eog ac yn ddi-bechod am ein bod ni wedi ein gwisgo gyda'r arglwydd Iesu Grist. Nawr, mae'r syniad yma, yr athrawiaeth yma, hyn i fi yn ceisio i esbonio i chi fan hyn, mae wedi bod dan ymysodiad. Dros y canrifoedd mewn blynyddoedd diweddar. Y term ni'n defnyddio amdano fe yw iawn dirprwyol. Yn Saesneg, penal substitutionary atonement. Hynny yw fod Iesu yn cael ei gosbi, yn derbyn y penyd, y gosb,
yn ein lle ni, a bod e'n gwneud hynny fel dirprwy, fel substitute. Mae e'n cymryd ein lle ni, pam? Wel, mwyn ein cymodi ni gyda Duw. Mae e'n cymryd ein pechod ni arno fe, ac yn gyfnewid, mae'n rhoi ei berffeithrwydd i ni. Nawr, wrth gwrs, mae yna llawer mwy i'r efengil, mae yna llawer mwy i'r groes. A'r hyn mae Iesu'n ei gyflawni ar y groes na hynny, ond dyw e ddim yn llai na hynny. Ac yn wir, dyma yw y ffordd pennaf. Dyma'r ffordd blaenaf, y ffordd cyntaf, dylsyn ni fod yn deall be mae Iesu'n ei gyflawni drosto ni. Mae yn cynnig ei hun fel iawn dirprwyol drosto ni. Mae Iesu yn yfed cwpan llyd ei dad, pob diferyn. Mae Iesu, yr un dyn yn marw dros ei holl bobl, a mae'n gwneud hynny yn gyfan gwbl o'i wirfodd. Mae'n benderfynol o wneud. Mor erchyll fydd y profiad, ac fod ganddo fe cyfle ar ôl cyfle i droi yn ôl, i newid i feddwl, i osgoi'r peth, i ddianc, mae'n bendant. Dyma mae am i wneud. Nawr, pa wahaniaeth ddylse hynny wneud i ni? Wel, mae'n rhaid i ni sylweddoli, dyma yw mesur cariad Duw. Dyma cymaint mae Crist wedi'ch caru chi. Nath ddim gwneud beth i fi'n ei wneud. Procrastinatio, chwilio am esgusodion, rhoi lan cyn fod y job wedi i orffen. Na. Oedd y groes ddim yn rhywbeth oedd yn cael ei wneud i Iesu, oedd yn rhywbeth oedd yn dewis i wynebu. Mwyn chi, a felly, os nag i chi eto, y bore yma wedi ymateb i'r cariad hwnnw, nawr yw'r amser i wneud. Peidiwch chi a fod yn oedwr, yn ohiriwr, yn ymdror, yn procrastinator. Peidiwch roi'r pethau hyn i ffwrdd a meddwl, na i ddelio dyn nhw fori, neu wythnos nesaf, neu blwyddyn nesaf. Mae digon o amser, mae mywyd cyfan i omlaen i. Na be mae'r flwyddyn diwethaf yma di dangos i ni, mewn ffordd real iawn yw mor fregus i'w bywyd. Mae'n rhaid i ni dderbyn y pethau hyn mewn ffydd. Mae'n rhaid i ni droi ac ymddiried yn yr arglwydd Iesu nawr, tra bod cyfle gennym ni i wneud hynny, cyn bod hi'n rhy hwyr. Ond i ni sydd yn Gristnogion, wel, gobeithio bod chi'n gweld rhywfaint yn gliriach nawr. Cymaint yw pendantrwydd Crist drosoch chi. Mor benderfynol yw ei fwriad i wneud daioni i chi, i'ch caru chi, i'ch achub chi, i ddod â chi yn ddiogel trwodd i'r ochr draw. Oedd na ddim byd yn mynd i'w rhwystro fe, rhag mynd i'r groes yn ein lle ni, ac yfed y cwpan yna a rhoi ei fywyd troson ni. A felly bore yma, sut gallwn ni ei ame fe? Sut gallwn ni gwestiynu i gariad ato ni? Sut gallwn ni fod ag unrhyw ansicrwydd am ddaioni ei fwriadau fe tuag ato ni? Os nath e ddim osgoi hyn, os nath e ddim cilio rhag hyn, sut gallwn ni feddwl am funud fod e'n amharod i'n cynorthwyo ni heddiw? Pan dyw pethau ddim yn gweithio allan fel ni di gobeithio. Pan dyw'r arglwydd ddim yn ateb ein gweddio ni fel byddwn ni'n disgwyl. Pan i ni yn galaru ac
tristau, a dan straen, pan mae pethau'n edrych yn anodd, neu yn edrych yn ddynol, yn anobeithiol, dyw hynny ddim yn golygu bod yr arglwydd wedi'n anghofio ni. Dyw ddim yn gyndyn, dyw ddim yn ddiog, dyw ddim yn ffeindio pethau eraill i'w gadw yn brysur yn y cyfamser. Na, ddim o gwbl. Mae e wastad yn barod, mae e wastad, y foment yma, yn gweithredu, ond yn gweithredu yn y ffordd mae e'n gweld yn dda. Mae e wastad yn gweithredu yn ôl ei ddoethineb, a'i fwriadau, a'i amseru perffaith lles ei bobl. A mae'n gwneud hynny o'i wir fodd. A diolch iddo. A mawl iddo fe. Amen. Amen. Wel, i orffen yn Oedfa ni bore yma, ni'n mynd i ganu emyn arall sydd yn tynnu'n sylw ni at y ffaith fod Iesu'n gwneud hyn, yn trigarhau o'i wir fodd. Dyma mae'n dymuno ac yn dyheu ac wrth ei fodd yn gwneud. Felly wnawn ni ganu gyda'n gilydd. Wel, diolch am ymuno gyda ni ac unwaith eto gael ymuno bendith Duw yn helaeth arnoch chi. Gadewch i ni weddio wrth i ni orffen. O arglwydd, ni'n diolch bod ni wedi gweld pethau rhyfeddol unwaith eto y bore yma. Yn gweld mae dyma oedd bwriad pendant yr arglwydd Iesu o'i wir fodd yn dod i wynebu hyn. Ac arglwydd, ni'n gofyn nawr arno ti'n helpu ni. Os nag i ni wedi gwneud hynny'n barod i ymateb yn gywir i'r cariad hwnnw ac os i ni yn bobl i ti, helpu ni weld yn gliriach ac yn fwy cywir. Beth yw calon yr arglwydd Iesu dros ei bobl e. Arglwydd bydd gyda ni felly. Derbyn ein mawl a'n diolch ni. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu, yr un a throi ei hun troson ni. Amen. Amen.